Saudara yang sudah nyentel bisa langsung menepi ya, menepi atau keluar dari lapangan rokok yang sudah nganteng bisa langsung menepi.
Sak titik tapi titik itu. Loh. Anu berarti mana itu apa ya? Ket ngono ndok. Ndok tanggal muni ngono wis muni ngono kaya. Nek muni apik tetep udah.
Oke, sekarang sudah selesai. Baik, berikutnya persiapan murid Babu A kita kasih jeda 2 menit lagi. Terus sama editing. Oh, coba setting itu baik mamai. Lupakan jadi. Editing tidak bisa berkotik, saudara. Dia membisu karena ada mamai. Saya lagu kui. Alah hanuro nih saya.